Le mot interdit avec Félicie le dragon. Mais Félicie, t'as pas honte ? Non, pourquoi ? Parce que non seulement chaque semaine je décortique un mot ou une expression et je t'envoie un petit scud que tu aimes prendre entre les oreilles avec ce léger frisson qui te fait dire « Cette fille-là, mon vieux, il est hors de question qu'elle change de camp. » La honte doit changer de camp. C'est brandi comme une épée trop longue pour un bras bien trop petit. Une fois balancé, on en fait quoi ? Rien. Cette expression, on l'agite dans les manifs, dans les tribunes, dans les débats télé, et à chaque fois, on croit entendre un appel héroïque à ameuter la foule de son côté, celui du camp qui a le droit de juger. Mais soyons honnêtes, cette phrase ne fait plus trembler personne. On l'a criée, tweetée et recyclée jusqu'à la corde, tellement qu'on ne sait même plus de quel camp on parle, ni de quelle honte d'ailleurs. Qui doit avoir honte de quoi ? Les politiques qui mentent, les patrons qui délocalisent, les consommateurs qui continuent d'acheter sur Chine ou les acteurs relaxés qui voudraient faire leur travail. Tout le monde se renvoie cette expression comme dans une cour de récré « Non, c'est toi qui devrais avoir honte !» Parce que tu crois que le sentiment de honte hante le frotteur du métro et quand bien même cela changerait quoi ? Voilà le problème, la honte ça ne change pas de camp. Ça colle à ceux qui l'ont déjà, et surtout qui voudraient s'en dépêtrer sans jamais y arriver. Ils voudraient que l'on vienne la chercher au tréfonds de leur âme pour les en libérer, mais personne ne vient et personne ne viendra. La honte, les puissants ne la ressentent pas, ils s'en lavent les mains. Ceux qui hurlent « la honte doit changer de camp » finissent toujours par prêcher devant leurs semblables et par justifier leurs propres exactions au nom du rétablissement de leur honneur bafoué. Comme si la faute était toujours à l'extérieur et de fait la solution aussi. Vouloir que la honte change de camp, c'est refuser sa part de responsabilité dans son propre malheur. Pire encore, cette formule est devenue une paresse intellectuelle. Elle ne permet aucune nuance, encore moins d'argumentation ni de contextualisation. Une fois qu'elle est assénée, tu crois avoir dénoncé l'injustice et réparé la victimisation. En réalité, tu pisses dans un violon. Alors oui, interdisons, la honte doit changer de camp, parce qu'elle est devenue une posture de pantin qui n'effraie plus personne, pas même les corneilles des médias. La honte n'est pas un combat, et se réparer ne dépend que de toi. Cette fille-là, mon vieux, elle est terrible.